E pou ki pran an konsiderasion lavenir vremem de laplanet. Zot pasione e zot pa la pou larzan, me pou lavenir de nou planet. Zot lalit pa pou aret avek lafrontier morisienn. Donk, parski se enn lalit ki nou tou konsian ki li depas bann frontier, li depas nou pei, li depas nou lamer, li depas losean, li depas larzman nou teritwar ou mem lanvironnman, la rezionalizasion de nou rezion kot nou ete. Se enn konba mondial ki zordi sa bann zenn la pe amene. E partou inpe dan lemond, bon, nou kontan ki zordi ena enn sirso, ena enn revey de nouvo zenerasion avek ki zordi mo regagn sa lespwar pou dir ki vremem, demin, nou pou ena enn lavenir sertin ki pou nou pei e pou lemond an zeneral. Donk, mo dir enn gran mersi a sa bann zenn Morisien ki pe fors zot mem, kot zot pe zwenn ansam, kot zot pe amenn bann deba o nivo sosietal, dan enn perspektiv profon, pa efemer, avek enn politik pliridimansionel, olistik e plis ke zame neseser pou ki relev le defi ki atann nou tous kouma bann desider de demin. Donk, nou bann kamarad, nou bann ser patriot, mo dimann nou tou isi, nou bizin fer lespas a sa bann zenn ki zordi pe montre boukou d'intere, hein, dan lapolitik e ki nou bizin met an plas pou lavenir de demin. Donk, dan tou seki zot pe fer, ena enn dimansion anvironnmantal e ekonomik, de politik e dirab o nivo de lenerzi. Donk, se tou sa bann eleman la zordi ki met levidan, ki tou sa la pe rasir, pe rasanble bann zenn otour de bann tem tre inportan ki se bann gran defi pou lavenir de demin. Donk, mo ti kontan dir, me ki nou swete ki lane 2020, li enn lane ki nou remet an kestion. Nou remet an kestion set zenerasion politik aktiel, lafason donk ki nou pe fer politik. Nou bizin remet an kestion nou bann obzektif e get bann problem reel ki pe get nou pei, ki pe get nou devlopman, ki pe get lavenir, bann defi ki zordi bizin releve e vit, parski nou enn leta dirzans, nou kapav dir, o nivo de lapolitik de lanvironnman, o nivo de lapolitik sosietal, o nivo de lapolitik ekonomik, o nivo de lapolitik de lenerzi. Donk, nou tou nek koz green energy, lekonomi ver, lekonomi ble, me ena tre pe daksion se 5 dernie zane ki konkretize, ki kapav donn bann lindikasion ki vremem ena enn volonte pou nou atak bann leleman le pli inportan ki konsern nou pei, ki konsern nou planet dan lekel nou pe bizin viv e osi prepare pou lavenir de nou bann zenerasion fitir. Donk, tou sesi an tet, mo ti kontan les mo bann kamarad a sa refleksion la pou komansman de lane 2020. Mo les zot reflesi, me mo profit osi de sa lokazion la pou dir a zot tou isi, bann kamarad ki nou travay dir pandan enn an, depi lane dernier, nou finn pas par bann deo e deba. Donk, mo pa pou pran letan zordi pou nou koz lor bann laspe ki finn negatif o kouran de lane, me nou get lavenir demin. Donk, le mouvman patriotik, nou pe travay pou met an plas enn nouvo lekip o nivo di Biro Nasional. Ena plizier kamarad ki nou solisite, ki reponn favorab pou rezwenn le Biro Nasional. Donk, nou travay zis avan lezeleksion lor enn nouvo konstitision. Alor, set konstitision, dan so form mem, li konpletman revolisioner. Li n'a rien à voir avek tou fonksionnman de tou bann parti politik ki existe aktielman a Moris. Donk, nou pou dekouver li, nou pa pou rant dan bann detay azordi. Donk, nou bann kamarad manm pou gagn lokazion dekouver le konteni de sa dokiman, enn dokiman bien inportan ki pou sanz enn tipe boukou mem le fonksionnman de nou parti politik e donn plis de lespas e de posibilite a bann lezot pou rezwenn le mouvman patriotik.